ho mu fua, ẹ okhuo gha miẹn. Ẹne okpia ne ọ hin wa rre, te iran hin gha ho wẹ mu fua. Ọna i vbe rre, ọ vbe hu, ọ vbe ru ọkpa. Ọna rre, ọ vbe ru ọkpa. Vbene imẹ rẹn wẹ ẹse, wẹ na ẹtin ladian do rhovbiẹ ọmwa ne ọ koko uwẹ. Ẹ uwẹ ọvbọ na, ẹ uwẹ. Vbene imẹ rẹn wẹ ẹse, vbene u ya rhie evbare ye unu hẹ, de ne ima rẹn vbọ yi? De ne ima rẹn? Te mẹ ye vbe lie many people ne ọ ye vbe call imẹ wẹ, babalahọ, babalahọ, babalahọ. A rẹn ghe uhunmwu dan nọ. Iran rẹn ghe uhunmwu dan nọ. Iran rẹn ghe uhunmwu dan nọ. Wẹ ne ọ la esagiẹn. Do tama ivbi agbọn emwi ne ọ sẹ ne esagiẹn ruẹ ma na ka. Do ta emwi ne u fi obọ yi. Do tama ivbi agbọn. That is number one. Number two, do tama ivbi agbọn emwi ne ọ sẹ ne igue na sẹ ruẹ rae, upon the whole money wey you spend, ighe salt and water ne u zẹ ne igue. Imọto ne igue fia rrie eke na ya bẹrẹ ebo. Adọe, hey, baba. Hey, ogie emwi nọkhua, wa ghẹ we. Imọto ne igue fia rrie eke nẹ, ne u na ya bẹrẹ awa ruẹ ebo. Adọe, a di imọto ni. Wẹ ne agbọn fi vbene ihẹn fi emiẹn ki. See all the whole, everybody, all the whole presenters, vloggers, commenters, all of them. See the way they take dey happy for Christmas. Where your own? See cloth wey you go wear. Uhe, ọ na wa fian ladian fiẹn, ẹ ọzuọ, akpa bobo. Ghẹ, ọ ma gha frustrate nẹ, ẹ gba imu egbe. Okhuo na na sẹtin mu unu tama imẹ wẹ, emwi ne ọ sẹ ne na tian single mother vbe outside, rhunmwuda iran ọ rhie igho ne irẹn. Ọ ghe te ẹmwẹ ni, I shock. Na vbe so okhuo na, ẹmwẹ ne ọ ta vbe outside, no be real. Ọ wẹ irẹn ma na tian iran, iran rhie igho ne irẹn. Irẹn ma na tian iran, irẹn ma na ginger iran, iran support irẹn. Ena, ne uwẹ na winna nọ, obẹghe okhin, de te uwẹ winna, you no put eye for that thing. Because if you check people wey dey work for this media, wey dey work, dem no too send media money na. No, dem just come, talk, just to catch their phone. Finish. Who dey work no send media money? So, ne uwẹ na kha wẹ, ne uwẹ na tian iran, e no reach your mind. Ọ wa, a ma na tian iran, iran rhie igho ne ọmwa. A ma na tian iran rhie igho ne ọmwa. Wa ne ọ ye rre evba, wa ne ọ ye rre ototọ ẹre, or wa ne ọ ye ke outside ighẹ ẹre. Make una pick this area. Ọ wẹ emwi ne ọ si ẹre ne a na tian wa. Wa make na support irẹn. Ọ wẹ ọ si ẹre, ọ wẹ ẹ tọ si yan tẹko. Wa gele ghẹ ẹ ye ugbo yogo, obẹ wẹ nọ nian. So, ọ ma na gele ta. Vbe ọ na miẹn igho ne ọ ya live? Vbe ọ na miẹn igho ne ọ ya rri evbare? Vbe ọ na miẹn igho ne ọ ya koko egbe? Ẹwu ne uwẹ jọ, wẹ wẹ a ru emwi ikpo na. De uwu ọkpa ne ọ ye ye egbe ẹwu ni, ke ne u he wa la, ọ na ma fian la viọ yi. Ọ zuẹ gele ma. Okhuo na zẹ igho ne okpia gbe nẹ, ọ gha frustrate, erriọ iran ya mu egbe. Lizzie, you are welcome. Lizzie. Okay, you mute your side. Do time ivbi agbọn, emwi ne ọ sẹ ẹre ne igue na kpa o. Emwi ne ọ sẹ ẹre ne igue na khu wẹ fua, u ma na tae, wa wan amẹ, u miẹn oghọghọ. U gha wan amẹ, u miẹn oghọghọ. A give uhe. A give uhe. Please, make una power tap for me, guys. Make una power tap. Make una power tap. A give uhe. Wẹ na wa rẹn wẹ, all your dirty character, all, ọrọmọ atatobọ. Ẹ wẹ na misbehave vbe outside. Hey. Te wa gie wẹ. Vbene I gie wẹ vbe emwa na na, erriọ iran wa gie wẹ khian. Ya wa gie wẹ khian. Agbọn fi wẹ. Wẹ na bọ. Ne ọ rhie ukhunmwu ọ ke lovbiẹ. Hey. I ma ho ne iran wa sunu emwi hia. I ma ho ne iran sunu emwi hia. Ukhunmwu ne u vbe, ukhunmwu, ini ne ọ rrọọ. Ini ne ọ rre ukhunmwu ne u vbe, ini ne ọ rrọọ. Avbe ifiọ ladian miẹn avbe agbọn na. Ne iran, avbe iran ni rre France, ne iran miẹn eke na vbe ghẹ ẹre. Emwi ne ọ miẹn, emwi ne ọ sẹ ẹre ne a na rhie egbe ukhunmwu ni ya vbiẹ. Emwi ne ọ sẹ ne a na miẹn wẹ egbe ukhunmwu ni a ma na rriọ nẹ. It's okay. Ah. A i tie amwẹ ọghọghọ. Wa ne ọ rre France, if you know say you dey France, my sister, na France you dey. No be France I dey. Good evening. Abeg, e don reach now. Yeah, good evening. Abeg, lawo wo. Okay, no be France you dey. No, wait. Lawo wo. I know say una dey beg me. Even a lot of people dey beg me for inside house. They dey call me. They tell me say, but the girl dey look his chest. Yeah, sometimes person dey act out of some issues. That is As it already happen, I don't know other frustration, but it already happened that way. So you just overlook that issue, I beg. We're all human. If you made mistake, maybe time dey come, she go realize say she made mistake. She go come apologize to you. Maybe you no overreact. You understand? When friends dey play, Yeah. When friends dey play, that is, you fit talk anything to your friend. But that one no mean say una don quarrel, you come bring am out. You understand? This one na social media now, so make you just, like, calm. It already offend you, but just you calm down. Change the topic, we abeg. We dey beg you. Na human being, abeg. So, okay, ni na rhie ukhunmwu ni nian. Ọ sẹ na wa mẹ vbe side ya. Nobody wan take drugs because the frustration wey dey this Europe no be small thing, you understand? Nobody wan take drugs. It already happen like that. So, make we no use that kind thing take dey laugh person, you understand? Abeg, it's okay. Lawo wo, brother. Ima imian. Vbene mẹ wa gba yẹn sẹ. Vbene mẹ Ọsẹ gba vberriọ, ọsẹ, lawo wo. Well, one thing, eh? You know wetin surprise me, eh? As even I still dey talk am say me myself no believe say na me and this girl go do saga o. I dey talk am before now, you understand? If ọbọ gha bọe, iwe ne ọbọ, iwe ne ọ kia iwe. Okay now, ọsẹ vberriọ, lawo wo, mu ye otọ, lawo wo. Ima imian, lawo wo. Vbene mẹ ya rhie ẹre vbe ọmọ. It's okay, it's okay, lawo wo. Calm. Abọ ẹre wa, abọ ẹre, ọ viẹ, abọ ẹre, abọ ẹre, ọ ke viẹ, abọ ẹre. Bros, calm down, abeg. Ọsẹ vberriọ, lawo wo, lawo wo. Ọ wẹ iran do lele mẹ vbe saga. Lawo wo. No, there's no gain inside all this issue, abeg. Mẹ wa guọnọ etẹn mwẹ, ọ ladian, ọ wa sọnnọ mwẹ. Ọsẹ. Ne ọ ladian do rhovbiẹ mwẹ rhunmwuda miracle. So, ọ ladian rhovbiẹ mwẹ, I ma vbe sẹ yọ, ọ khama khama mwẹ wẹ lawo wo. Rẹn ma na do miẹn wẹ, wa vbe girl na, ọ khian gha do aro saga, ẹ ma. Not at all. I ma vbe reply. I surprised to see you say you dey talk about her, you understand? Because I know say una be friends, abeg, lawowo, Severio, lawowo, Mufua, lawowo. All to apologize or anyhow. Emwa ne ọ viọ lẹga egbe, emwa ne ọ viọ lẹga egbe ni ya yan nu he mẹ kpia. Ọsẹ brother, lawowo, ima emia, lawowo, ọsẹ. Ọsẹ, lawowo. Brother Ọsẹ. Gẹgẹ vbene irẹn ta nian o, ne ekhue na mu irẹn, dọ mwẹ wan. Mẹ mwẹ okhuo vbe owa. Anything ne iran ta ba nian concerning mẹ, mẹ mwẹ okhuo vbe owa. But emwi eso rrọọ ne mẹ a prove. Ọdọ gha rria na, ọ fo nẹ. Ọ fo. It's okay, it's okay. Lawowo. Ẹ ghi miẹn ọdọ. It's okay. We don't wish anybody that one, you understand? So wetin we just dey pray, make everybody find him heart desire. Wetin dey pain am for mind. So make you forget, lawowo, ima emia, brother, lawowo. Peace, wa ya khama no gia ni. Lawowo, sir. Because na human being she be, you understand? Ukun ọgba eni, wẹ ne ọ gba rriọ, vbe rriọ, the name of the drugs. Person na Europe dey. Person no dey pray make e dey into that situation say dey take drugs sleep or not. No be wetin dey laugh person or mock person or say maybe lawowo. Emwa ni rre France do interpret ẹre vbe okay. Ghe the reason, emwi nọ mi, emwi na gurriọ. Oh, wow. It's okay. Lawowo, brother, calm down. Abeg, e don reach. Do, do. But ghẹ gha wa ta, avbe puppies ọghẹ, nọ i fake account ọghẹ. Ọ ba viọ ẹre lele, ọ ba fake account ọghẹ. Ne ọ rhie ukhunmwu. U do ta, number one, I ka tama ruẹ nẹ, emwi ne ọ sẹ ne u na rhie ukhunmwu, u do ta. Number two, emwi ne ọ ye igue sẹ ruẹ rae, ọpọn igho ne u zẹ. A sinmwi ọdẹrẹ, ne ekhue mu ọdẹrẹ, u rẹn wẹ igue ọmọ okhuo, a rhie awa. De okhuo ọkpa ne ọ mwẹ ọdọ, ne ọ re ọse ruẹ, wa gba mu yọ mu hin ẹrọ. De okpia ọkpa ne ọ mwẹ okhuo vbe owa, ne ọse ruẹ, wa gba mu yọ mu hin ẹrọ. Mẹ ọkpa tie a nọ, mẹ ọkpa tie a okpia ne ọ mwẹ okhuo vbe owa ne ọ sikẹ ruẹ. U kue. Wẹ ne ọ sẹtin zaghe marriage igue ua. For your mind, uwẹ te wẹ ọ gu wẹ. How far, how market today? How market? Wẹ ne ọ sẹtin zaghe marriage igue ua. Uhunmwu dan ni, uhunmwu dan wẹ, u na te ziọn ye uwẹ. Ẹ, igue na gbe ẹre sẹ trombo fua. Wẹ a wa, a rhie ọna, okhuo nọ sẹtin destroy marriage ọmwa. Ebe okhuo vberriọ ni, a rhie. A mu igho yọ uhunmwu. Ọ rhie awa. Ọ ghi zẹ gualọ ewe, gualọ ewe ne ọ ya rhie amwẹ owa. Gualọ ewe, gualọ ewe, gualọ ewe. I ghi get one video wey me and my wife do for, e still dey my TikTok. If you go down, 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 e dey my TikTok. Wey we take do fighting this thing. I post am for my Facebook. I still post am for this TikTok so. E come go pick that one. E dey my TikTok, e still dey my Facebook. Ọ wẹ ghi iran ya gbinna. Ghi iran ya gbinna. The video dey my TikTok. E still dey my Facebook. Okay, okay. E show the picture today. Okay. E dey my TikTok. If you go down, down my TikTok, you go see the video there. E still dey my Facebook. Do unu wẹ tie emwi ne u gu rhie ukhunmwu. Emwi ne ọ si ẹre ne u na la, Ọ lẹsagiẹn, u do ta, I ho ne unu ruẹ tae. Number three, emwi ne ọ si ẹre ne u na rhia marriage igue rua, u na tie aho wẹ gua ruẹ, ne ọ ma na gua ruẹ, u do ta emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma na gua ruẹ, upon the money wey you spend there. Upon the money you spend there, ọ viẹ viẹ viẹ. Igho ne u ya lọ ne emwa ya nuẹn. Oyidan, igho ne u fi vbe media. Erha uwa na, erha uwa na, erha uwa na. Dọmwa ne u mu na yi. Dọmwa ne u mu na. Emwi ne uwẹ rẹn vbe egbe imẹ, wetin you know say you know. Come and make talk am o. Do talẹ. Do talẹ. U ma na do ta emwi ne ọ sẹ ne igbe na sẹ ruẹ rae, u gha wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Arria na vbe arria vbe he. Wa wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Eve ne u viẹ na, ọ khan viẹ khian. Emwi ne ọ sẹ ne u na rhie ukhunmwu, u ma do ye unu wẹ do ta ma ivbi agbọn, u gha wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Do la esagiẹn, wa wan, u ma do ta ma ivbi agbọn, emwi ne ọ si ẹre, u gha wan mẹ, u miẹn oghọghọ. Egẹ na na, ọ zuọ na na, ibiẹ ibiẹ yi. Okay, na only Faith. Na only Faith, na only Faith tell her make she stop. Make she no stop o. Everything wey you know say you know concerning me, make you talk am. Imẹ he ghi rẹn. Imẹ he ghi rẹn. Ẹghẹ mẹ a ya ru ọghe imẹ ladian. Miss, I still give am time. Make she use her mouth talk am. Ọ mwẹ ẹghẹ ne a khọ ẹre sẹ, ọ ma ye unu ẹn ta. I tobọ mwẹ ta. For you now, for your mind, it is say, he want you do the saga just some time and leave for wetin? Wẹ gha zẹ wẹ, wẹ miẹn aro. Ya wẹ nọ vbe he, wẹ miẹn aro ya dọlegbe yi. Azaghowa, de okhuo ọkpa ne ọ rre owa ọdọ ne ọ sikẹ wẹ. Ẹrọ na, uhunmwu dan ne u khin. A ma suẹn guan. A ma suẹn guan. Mẹ gha rhan unu imẹ rua, I wẹ ẹvbo khian vẹ. Ẹvbo khian vẹ. Ne Naija Watch ta kherhe ni khin. The one wey Naija Watch talk, na small one. The one wey Naija Watch play, na small one. Ọ viẹ viẹ, egẹ na, ọ wa ladian, ọ wa ghe na, ọ wa gba preach. Te ẹmwẹ Osanobua, te nọ kẹre. Deceiver. Ọ ghi vẹn ẹbọ rhie, ọ zuọ nana, ibiẹ ibiẹ na. Ovbi iye ne okpia, ovbi iye ne okpia, ibiẹ ibiẹ nọ. Te iran keke khian, te iran keke. Do vẹ ẹbọ yọ. Do vẹ ẹbọ yọ. Ọ vẹ ẹbọ rhie, ọ wa ru emwi, ọ vẹ ẹbọ. Ọ wa ru emwi, ọ vẹ ẹbọ. Vbe ọ gha so yẹn rhie igho ne lady ọkpa vbe Jemima, ne ọ wẹ irẹn, erha irẹn rhie igho na, irẹn rhie igho na. Ọ ghi tie mwẹ na nọ, na la rre o. Ne uwẹ na wẹ ọmwẹ ẹdẹ ọkpa ne u tian ele woman ni wẹ, ọ wẹ ẹse o, vbe the 200 euro ne ọ rhie nuẹn. I na nọ na wẹ, okhuo ni gele rhie igho ne uwẹ a? Ọ wẹ ẹo. Na wẹ, ah, ah. I na bẹti, uwẹ gu do ta ladian vbe outside wẹ ọ rhie igho nuẹn. Ọ wẹ te wẹ ne I ya draw emwa vbe he, ne irẹn gha ba ta wẹ ọ rhie igho ne irẹn o. Anybody ne ọ mwẹ interest ne ọ ya rhie igho ne irẹn, they dey give am money. Ah, ah. I na wẹ hi, ọ ma dẹ rhie igho nuẹn. Yoruba yo come out, dey come dey praise am, say, hey, ọ rhie igho gu mwẹ o. You see all those things wey dey show, maybe crayfish, egile, all those burger wey dey show. He say na the way he take dey do am be that one. Ọ gha post ẹre, ọ wẹ, ọna wẹ ẹse o, okhuo na ne ọ rre nene emwi, u wẹ ẹse o. Rẹn gha ta nẹ, other people go look am say, ah, ya wa vbe rhie emwi giẹ, ya vbe rhie emwi giẹ. Na vbe so, ọna ẹki dan wẹ wa do. Ọ ma rhie emwi nuẹn. U do ta ladian wẹ ọ ma rhie emwi nuẹn. I na vbe nọ wẹ, okay, a single mothers na. Ne uwẹ na kha wẹ, uwẹ tian iran vbe outside. Ne mẹ ke na rhie igho nuẹn. I na, but wẹ rẹn wẹ, I ghi huẹn ẹre nọ. Na, but wẹ rẹn wẹ, a single mother na rhie igho ne uwẹ. U na ba tian iran vbe outside, and e no reach your mind. Na wẹ, I na wẹ, te iran khian, te iran mu ẹbọ gbuẹ. Na wẹ, te iran khian mu ẹbọ gbuẹ. Ọ wẹ, I go tian there for outside o. Iran tian iran vbe outside. Ẹki ne okhuo na do vbe owa, ne do ladian rẹn. Wẹ wẹ, I say, imẹ wẹ imẹ wa kua ghi irẹn kherhe kherhe. Imẹ i ghi irẹn kherhe, imẹ i ghi irẹn kherhe kherhe. Sometimes, mẹ a gha vbe, because ma vbe ọre ku, ẹ gu mwẹ ta. That time, ma vbe ọre ku, ẹ gu mwẹ ta. Wẹ, ọ sẹ ugbe eso, ya gha tẹ mwẹ single mother, yẹn na ba, yẹn ba do ladian vbe side irẹn. Ọ wẹ irẹn ma na ru vberriọ, rẹn miẹn igho. Wẹ ghẹ a dẹ wu, a dẹ perfume, a rhie evbare, rẹn winna. Ena, but wẹ rẹn wẹ I ghi huẹn nọ. Iran gha, any single mother ne ọ yi igho ne a girl na, ọ khian hang yọ ẹho because ọ ma love uwa. But vbene I ta na nian, wa eso a feel wẹ, wa te reason ẹre ghi yọ vbe. Emwi ne ọ tama mwẹ mu owa nọ wẹ, a ma na tian iran, iran rhie igho ne ọmwa. Do ma ta, wa wan mẹ vbe umiọghọghọ. Ladian ne u do vẹn ẹbọ yọ, do ma ta ma mwẹ. Na vbe single mother wa dale igho mu na wẹ miẹn o, miẹn ọna o, miẹn ọna o, miẹn ọna o, miẹn ọna o. But emwa dọghẹ ẹrọ. Ne ọ rhie ukhunmwu. Do tama ivbi agbọn ukhunmwu ne ue, vbene u ya rriọ hẹ, emwi ne ọ si ẹre ne u na rriọ. Because eso do beg nuẹn nian wẹ, ẹ i emwi hia ni la owowo. Ẹ i emwi hia khian wa ya gbe ẹ fo fẹfẹfẹ. Ne iran si obọ vbọ kherhe kherhe. Hello, son. Hello, Big. Hello, Big. Hello. Bisadi. Okay, make I mute you. Ọviẹviẹ ne ọ wa yọ ẹwu, ọ ma he ta. Eve, na this few time now, ne ima vbe ya ku na nian, ẹ ghi nọ na nian. If say maybe mute as e dey play now for this December so, last year December, I go look for the video for my TikTok. Be like say na TikTok live video I for do am last year December. Mẹ ọ zẹghẹ ru emwi kpo, mẹ ọ ku na ne ọ ya ghọghọ last year December. For this my palace. But this December na nian, eve ọ ghi gha ye vbe uwu egbe. Eve ọ ghi gha ye na nian. Ọ rhie awa. Okhuo ne ọ sẹtin destroy a marriage home. Ah, ah. Wa la rre o. Wa ne ọ lele khian. Una wey dey climb and follow am now, now, eh? Wey you don marry. You be man or you be woman. Sit down, check am. A girl na na sẹtin destroy a marriage Igwe. E destroy Igwe marriage. If una no get sense, e go destroy una marriage. Ẹ gualọ marriage. Any married man or married woman, she no dey like them. This Oghian Ọba. This Oghian Ọba, Oghian Ọba, Oghian Ọba, Oghian ẹvbo, Oghian otọ, Oghian otọ. Na kpe ma khu, na mu ẹbọ gbe, na mu ẹbọ gbe. Ẹbọ na mu gbuẹ kpokpo ẹ. Igwe ne u destroy marriage ọghẹ. Igwe wives wey you born for am, dem still dey swear for you. Na only you one, you and your madam go ojuju place. The rest people, dem no carry their madam go juju. Na only you, rhunmwuda ne ọ gba bẹ. Vbene u khian hẹ vbe ọghe emwi na na, emwi madam ne ọ mu wẹ rre. Vbene wa ya yọ ọghe ẹbọ hẹ, ẹki ne u vbe do vbọ, do yi ne uwẹ ta lẹ hia fẹfẹ ladian. You know all this. Why did you go close to her? Ah, normal. If you and person dey play, so you just still take am like, imẹ rhie na ghe ọmọ na. Imẹ koko ẹe ba emọ. Te imẹ rhie ẹe ba ọmọ koko. Ovbi ọkhan kherhe ne ọ rhie ukhunmwu, ọ ma rhie ukhunmwu nẹ vbiẹ. Hello. Hello. Ọ ma rhie ukhunmwu vbiẹ. Do tama ivbi agbọn, emwi ne u gu rhie ukhunmwu, ne u fian wu vbe agbọn, ẹwe. Ne ẹvbo ho la zẹ mu ẹbọ gbe, wẹ vbe a tie egbe uwẹ ọmwa ne agbọn. Emwa ne uwẹ a si ba egbe, ẹ wẹ gualọ. Emwa ne uwẹ a si ba egbe, ẹ wẹ ghi gualọ. Destroyer. Destroyer. Ọna ukpọbo. Ọ gu obọ o. Uhunmwu dan na, oghian ọba dan na. Ghe wẹ nian, For your mind, uwẹ te wẹ gha destroy ehome igue. Wẹ do tota yọ. U ma ghe ọtẹn mu wẹ. All those one pray o. Their prayer na e drive you. Ọbẹbẹ ẹbẹ, okobo, ẹwe dan. Okobo. Do tama ivbi agbọn, emwi ne ọ sẹ ne u na rhie ukhunmwu. U ma rhie ukhunmwu ne ẹvbiẹ, do tama ivbi agbọn, emwi ne u gu rhie ukhunmwu. I tama wẹ, that one. Number two, me I repeat am again. Emwi ne ọ sẹ ne igue na sẹ wẹ rae, after enough money wey you spend. Ẹghẹ ne ọ na lele igue, wa miẹn vbọ, ọ ma show igue house before. Ẹghẹ ne ọ ya zẹ igho ye evba, ọ wẹ irẹn khian kun ovbi igue, iran a dọlọ yi, iwan duan, iwan yo arrange am. Hello? Hello? Iran wa rre oyo ovbi igue, de emwi ne ọ sẹ ma na gua wẹ. Wẹ destroy a marriage emwa. Wẹ na erhunmwu ne ọ wu wẹ ne ọ wẹ gba ya, ẹ gba ẹre nuẹn. Ẹ gba ẹre nuẹn. Alavbuhe. Ọlesagiẹn. Unu mẹ he ya ta na. Mẹ ma he suan, ẹhẹn. Unu mẹ he ya ta ọghe mẹ na. Mẹ ma he suan kpe record na. I ho ne u tobọ wẹ ye unu ruẹ do ya ka. Wẹ ne ẹvbo ho mu ẹbọ gbe vbe otọ ne uwẹ ke rre, ẹvbo ho, a na ladian, a na mu ẹbọ gbe uwẹ. Da rhọkpa na mu ẹbọ gbe vberriọ vbe otọ Ẹdo. Ọrọre a? Dọmwa na mu ẹbọ gbe vberriọ dẹ. A wẹ ẹvbo ho wa ladian, a wa mu ẹbọ gbe, a sunu irẹn yọ. Ne imẹ ya wan sẹ vbe na na, I never see am before. Na only you one. Ọ wẹ te iran destroy many things again nana. Wa ne ọ sikẹ ẹre, wa ya ẹre, wa eso vbọ, wa ya ẹre emwa ni mwẹ ẹwaẹn. Make una give am gap. Dey follow am. If una wan dey follow am o, but make una give am gap. Wa sikẹ ẹre gbe, wa sikẹ ẹre, owa, if you marry, your marriage will scatter. If you be man, you go hate your wife. If you be woman, you go hate your baby papa or your husband. Ẹmwẹ ne ọ ke egẹ na nu ladian, ẹmwẹ ne ọ ke nu ladian. Iwe ẹvbo ho gha họn, mẹ gha viọ eso ladian. Iwe te ẹvbo khian vẹ, ẹvbo a mu we, we a. Ọ ghi gua tie ẹbọ, ọ ghi pretend, ọ ghi vẹ ẹbọ rhie. Ọ wa vẹ ẹbọ rhie. Emwi ne ọ wa ru nene emwi, ọ wa ru nene emwi. Ọ gha wa ladian, ọ wa vẹ ẹbọ. Mẹ vbe khama ẹn wẹ, wẹ gu vẹ ẹbọ. Wa i gu vẹ ẹbọ, a, nene emwi a ru ẹre, u do vẹ ẹbọ. Ọ wẹ, rẹn ma na vẹ ẹbọ, a i yi rẹn yi. Ghẹ eke ne ọ ta ladian vbe unu uhunmwu dan na. U ma na do ta ladian, vbene u ya destroy emwi ne u, ne igue ya sẹ okhuo ne ọ biẹ na ẹre, ẹki ne u do, u ma do ye unu wẹ tae. Maybe ya tobọ mwẹ tae. Vbene u ya destroy ovbi igue hẹ, tobọ unu wẹ do confess. Wẹ nọ, do unu wẹ tobọ ta ladian unu. Vbene ọ ya destroy ovbi igue hẹ, vbene ọ ya destroy ovbi igue before igue drive am now. Emwi ne ọ ru, emwi ne ọ ru da, ikhuo ne ọ biẹ ne igue. Okhuo ne ọ biẹ ne igue, emwi ne egẹ na ru da iran. Do unu wẹ ta ladian, ma dagbo. Ẹhẹn, you, okay, be like say you don, you block. Abi why you block am so? Because avbe iran ni rre ebiebi nọ, avbe emwa ni kpobọ lele ne zuọzuọ. U ma tama ne u ya confess o. I wẹ emwi ne Naija Watch ta, I wẹ kherhe ni khin. Mẹ a suẹn atọ ghi mẹ. E pastor ne u confess ma. Do ta. Tobọ wẹ do ta ma ivbi agbọn. Do ta ma ivbi agbọn. Ege ne uwa ghe na, ne ọ wa tota, vbene uwa miẹn ọnii vbe ọ tota ni, as you just sit down so, eh? Na, ọ wa biẹ, she dey bear if you sit down. She dey bear am there. She dey bear. Wa watch ẹre. From today now, make una dey watch am. Ọ kpaegbe many times. Vbe ọ yo? A ko a biẹn nọ rẹn. Kherhe kherhe nọ. Ọ gha tota. Where you dey get up? Wa nọ rẹn. All her puppies. Una go ask am. Vbe ọ yo? De emwi ne ọ ya ru ne ọ na kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe ni? Ovbi igue ne u rhia rua, ọ tobọ uẹ. Rhunmwuda ne u gba be. Okpia ne u vbe ya mu igho ye ọhun vbe Nigeria. Okhuo nọ ni, okhuo nọ ni gha mwẹ rhunmwuda wẹ. U na vbe destroy owa ọnii, u na pay ọnii bride price. For your mind, u wẹ ọ gua wẹ. No way. Ọ ma gua wẹ. Erha uwẹ vbe iye uẹ, iran ọ mu ẹbọ gbe uẹ for the first time. U na ya yọn ghe erha vbe iye uẹ. Erha hu iye uẹ, u na ya yọn ghe iran. Ọmọ dan. Ọmọ ne esu kpe gie erha vbe iye. Esu, ọ kpe ruẹ gie erha, ọ kpe ruẹ gie erha vbe iye uẹ. Big Man 500. I greet you. You are welcome. I greet you too. God bless you. Emwi ne ọ ya mwẹ ya yan odukhun, because mẹ yan odukhun do a te gba vbe vbenian na. That's okay. Wẹ agbọn na na ye na, ọ ke danmwẹ egbe wẹ u do a ru egbe video na. Ọ ma surprise. Okay, okay, ọ da wẹ. Ọ da mwẹ because I can remember vividly wẹ vbene I ya miẹn wa vbe mummy Iyore. Wẹ ka guan nẹ na because I yan odukhun ni gu mwẹ. I know, I know vbene uwa eva ya ru wẹ, vbene u ya yan odukhun vbe evba ni, and I know the respect ne ọ rhie nuẹn when you were once going there. No matter anything ne ọ rhirhi a sunu ne uwa eva, coming on public vbenian na do a do egbe vbenian na, ẹ i re emwi ne ọ gbae. Ọmwa na ru ọmwa emwi, ugbẹn eso a rhie irhiabe ne ọ rhuọn ọkpa. That is the respect ne ọ rrọọ, and that is the maturity. But Ọ ru wẹ na do a de, Big Man 500, ẹdẹ ne emwi ya fẹ sunu, I was there also. vbe emwi ya sunu. But coming here do a wẹ egbe video vberriọ na, I know many times ne I ye come across a video wẹ vberriọ na, u gha wẹ egbe avbe video na, ẹ ma. Okay. It's not a good one. But ever since u wa wẹ video single mother, I listen to you. Come across ọghẹ sha. Yes, of course. E come across ọghẹ na, but ẹ na kpa dey come across. Wo ni ma wẹ video there for you. Ne emwi na na ya sunu only today. Or ya wẹ video ni, I believe wẹ emwi ya fẹ, or maybe vbene u ya wẹ video kẹ do a dey. Or na na miẹn ọna vbe do kun. First now, hold on. Mudia, mudia. I no go fit allow you talk again. For you to say, enu a ta, u ma he miẹn ọẹn, enu wẹ ọ ma he ru. I wi ma he miẹn ọẹn apart from ọghẹ na. Itaban. So, you understand me? What Itaban wẹ, ọ ma he ru video apart from ọghẹ na kpa ọ he ru. I ma he miẹn ọẹn apart from ọghẹ na, ẹ i miẹn. Let me still just tell you few. Now, since you dey see me with am, I rhie vbe na ghọmọ. The same age with my last born, they be the same mate. So that one part. Big Man 500. Big Man 500. I dey come, I dey come. Ọ rhie vbe na ghọmọ ni. Okay, ọmwa ne wẹ rhie vbe na ghọmọ, wẹ ka yo dukhunmwu evba, ne u tie ẹmwẹ Iyore a tọ kpẹre. Which u rhie vbe na ghọmọ. Na na wẹ do a rre emwa na na do a tie egbe emwi na, it's not good. So wait now, hold on. Anybody ne ọ ma he biẹ vbe agbọn na, ne ọ ma he rọnmwẹ ọdọ, ne ọ ma he rhie okhuo, God will definitely give them on their own time. No, please. Awa, I ma tell mọmọ o. I ni, I drop you. So don't need a reason with go reason for you for our platform. I ma tell mọmọ. So I do mọmọ like a platform in them. No. So ọni ma kan mwẹ, I sẹtin vbe tọ ni vbọ awa. Ẹ nu wa, wa ne commenters, wa ne, wa nọ te gbe uwa supporters, wa ne nọ do a guan, wa do fi ẹmwẹ werriẹ. Ẹ o, who hear am just now when you talk am, they go think say I dey use that one. I never talk that one since wey me with am dey do saga. I never go that side. I never talk anything like that. So please, no come dey use that statement here. So iwẹ ọ give way, you destroy a marriage igue wa. A marriage igue. Okhuo ne ọ biẹ ni igue, na she destroy igue marriage. She enter there for her mind say that place go contain am. E no go contain am. Never. How you go destroy person home? For your mind, you go think say the home go contain you. No. No. So, gbọdọ do nu ẹ ta, emwi ne ọ sẹ ne igue na khue. One, emwi ne ọ ru ne ọ ya destroy igue marriage. Ọ do nu ẹ ta. Wetin Naija Watch talk, I say that one na small. Igba ẹre na, emwi ne ọ sẹ ne ọ na rhie ukhunmwu, ọ do ta. Wẹ ọ do unu ete emwi ne ọ sẹ ne ọ na rhie ukhunmwu. A bọ ẹre vbe owa, imẹ bọ ẹre, imẹ bọ ẹre. Mẹ ne big man, I bọ ẹre ne ghẹ viẹ, ya bọ ẹre. For your mind, you destroy Igwe marriage. You go dey feel for your mind, you say you go fit relax for that kind house. Ọ tọn mu wẹ, ọ na tọn mu wẹ na. Shame on you. Hello, Eunice, you are welcome. Happy Christmas. Hello, Eunice. Good evening. Yeah, good evening. Abi good morning. I mean, morning don reach. Anyone? Yeah, yes, we don reach 10 to 1. Merry Christmas. I greet you. Bros, abeg, una be best of friends now, abeg. No be small thing o. Abeg, bros, una no dey quarrel again, abeg. I never climb up, as first time, abeg. I just be down, abeg. Mẹ ne erha. Abeg. mẹ ne erha. That woman, everybody like that woman, abeg, abeg. Okay, una like am. Yes. Because why? Yeah, normal. Na human being na. So, you can like am. Bros, abeg, abeg. Una be best of friends. I know both of una, una fans. Because you know say, ọ wẹ akpẹ gba ma. La wo wo, I wa di wẹ la wo wo. Avbe ọmwa ne ọ ma khin. Wa ma te rẹn nian, wẹ iran destroy. Emwi ya ta la wo wo. Wa te rẹn nian, wẹ iran destroy marriage Igue a. A man ni, a wrong person we know. A wrong person we know, a man ni, a wrong person we know. Ọyẹn ma vbe rẹn. Ọ vbe wrong person nọ. Ao. Abeg, that man na wrong soul. Hello, Big Man. Wrong soul, abeg. Igbe no be wrong person to am. Hello, my brother, you are welcome. Ọ vbe Igbe na wrong person. Itue. We greet you. Abeg, high your voice more, please. Okay, although ẹdẹ mu nẹ anyway, wẹ I sẹtin ka bọdọ a go vberriọ ni, you know, based on wa ghe environment vbe ne ọ ma ye, uhẹn du wẹ ne uwa vbe ya guan ẹre, because wa do a go vbe asọn na, esọ na di wẹ do a ghe wẹ emwi So, ghi ọ ya guan khian, una wẹ guan khian, wẹ guan. Okay. So, my brother Ọbevbaro, enọ mobọ wa khian wẹ the other day, I da vbe yin odukhunmwu platform wẹ. First of all, ne I ka tuọ nẹ, happy Christmas, Boxing Day, whatever, and New Year in advance. So, Okay, hold on first. Yeah. Owu ka vbe rre nẹ. Okay, now, u ke suẹn guan. Wẹ vbe ye side irẹn nẹ ya ka miẹn irẹn wẹ nọ shut up ya. Oh. U ma jo dọ, okay. Oya, no. Okay. I won't do that. Okay. Because gender me u khin. You get me? Our man talk to man, man understand. You get me? Yeah. I'm not pleading. I khian do, I khian sẹtin ya bu irẹn, ne I ya rinmwian wẹ ne ẹghẹ tẹ mwẹ wẹ. You get? E no si ẹre ne I na bu ruẹ a dee, I see somebody in you. Wẹ ọ nọ si and e gender mwẹ khin. Ya ya gu ẹguan ba nian, a sẹtin do a ghẹ wẹ, one or two things. Ẹ ya gualọ vbe evba ni. I don't know if you get me. I know what I'm saying. So what, let me just go straight to the point. I know where the way ne emwi ya ya isunu vbe ya fẹfẹfẹ, ọ ka bọ touch wẹ, and ọ vbe touch mẹ, ọ vbe touch ẹvbo ya. Because nobody believe vbe ẹdẹ nẹ na, about 3 or 4 months ago, nobody believe vbe ẹdẹ nẹ na wẹ egbe na na do a sunu. Nobody believe this. But ugbẹn ọ ghi vbe do dere, a miẹn ne a miẹn vbe agbọn na, a do wẹ ne a ma miẹn, a ma ye vbe khian sẹ evba ni. So ugbẹn ọ ghi vbe do sunu vbe ẹdẹ nẹ na, my brother, I will tell you wẹ, no try, no wa stop a topic ọghẹ ni, a topic ọghe uwẹ ne uwẹ wa ye, ẹ mẹ te wa mudia khẹ na, una wẹ on the 25. 25, ọ suẹn nẹ nian. The law don start. Yeah, the law don start. Ibe surprise if you be a campaign of a wa, because a campaign wẹ ni mẹ wa love a campaign ni. The law don start. Ibe wa te wa mu egbe. No marriage, no marriage again. Any woman wey deserve marriage, na she go pay man bride price. Yeah. Thank you. It's still going on. Yeah, it's still going on. That your campaign was so nice because we are tebe mama we in the European law high. Yes, you understand? Many people have interest on it. You understand? Ẹ ti gualọ okhuo vbe epa, ẹ ti vbe mwẹ okhuo. So now, ya khama wẹ wẹ, my brother, vbe ọ rhirhi a ye, eh? No, no, wanyọ, wanyọ, you understand? Apply mẹ kuẹ. You understand? That is the reason. That is the reason why I never dey even dey, maybe I want to play any voice, anything, dey show something, nothing, nothing. Na my mouth I take dey talk now because I know say me myself still dey do am wanyọ wanyọ. Na me dey use my mouth take dey talk. But I just want make she use her mouth. Come use her mouth, come tell the world by herself. Na the assignment wey I give am. Na the whole homework wey I give am be that one. Make e use her mouth come talk am by herself. Yeah. Now, if you be member of that fool, that girl, you get man, or you know, or you get man, or you get woman. Make una test am. Make una just carry phone call am. Make una call am, say, me and my man, we get quarrel o. Make you see how far we wan advise you. This woman, this girl so, this girl, if girl call am now, make una try am, make una try am with different, different way. Wa try am. Wa rhie phone call ẹre wẹ you and your wife dey quarrel. Or woman, una wey close to am so. Woman, just carry phone call am. Just call am. Say, you and your man. Make you see wetin he wan tell you. Uhunmwu ne ọ gba biẹ na, ọ wa ladian vbe media, ọ guan na, ọ ma na gbọn. You go see wetin he go tell you. You yourself go wonder, say, ah. Big Man 500. Ẹ na khin. Yeah. Yeah, Big Man 500. You must say the truth. Destroyer. And the truth will set you free. Many, many, you know how many home wey this girl don destroy? Somebody like me, I will not call her one day, and nobody You know many, no, because we also na, man also, me, let me send this message to now. Make dem try am. Make dem just try am. Make dem test am. The person wey una dey cry am follow, just call am, carry phone call am. Just tell am say, see, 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 make you see wetin he wan tell you. Na there you go know say that woman wey you dey follow, uhunmwu dan ẹre nọ. Uhunmwu dan. My brother, go on. So as I was saying, I na wẹ, wanyọ wanyọ ne wẹ ne u mu yọ ni, I ma ho ne u si matter na in any form vbe ẹtin Osanobua ne u vbe dẹgbe vbe do mu la ukpọ vbe na la na, because your own campaign ne uwẹ gha mwẹ vbe, ne uwẹ gha gu ima mwẹ, ne ima na gha khẹ, ne ikpia ya gha khẹ, because we are hoping wẹ mwẹ okhuo vbe owa vbe ya, u mwẹ family, but we were trying to make peace in Europe side, wẹ maybe wẹ ne ikhuo ne iran rẹn emwi ne iran ru, and again, ne ikhuo ne iran make sure wẹ ne iran ru emwi sẹ, because iran gele, ikhuo na gele a mu igho ye okpia ru, iran khian gha misbehave vbe owa ọdọ. My brother, wait, hold on, sir, because you know say I dey on mission before you come. The question wey I wan still ask, una wey dey comment section, una wey still dey up here, una wey dey FYP, wa he vbe miẹn ẹdẹ for this Western world o, no be mo you live Nigeria. Man for abroad, iran vbe okhuo eku, iran giẹ, iran kiss, a romance. That kind man go go pay that kind woman bride price? Una don ever see that kind thing before? Okhuo ne okpia rhie oghọghọ na, ọ kue ne a mu igho ye ọhuan. That is impossible. Ne irẹn na hoho a ghẹ egẹ ni. Irẹn hoho a. E video ne imẹ wa ru ne odẹ na ya ru Christmas, ne imẹ ya gbe, ne I na gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹfe na ma la egbe vbe na. Ẹfe na la egbe vbe na. Yeah, okay, just check am, check people around am. More than observe people wey just close to am now. More than enter anyone wey una know. More than enter their pages wey dem get. How dem take celebrate Christmas now? Ẹkue, mẹ ọkpa, ọ wẹ, ọ na miẹn wẹ, emwi ne ọ ru, emwi ne ọ plan, emwi ne ọ mwamwa, ọ ma sunu da mẹ, ọ ya mu ohu mwẹ. Wa check emwa ne ọ lele irẹn khian now. People wey declare am follow am now. Who celebrate Christmas real the way other people take celebrate Christmas? E no dey. E no dey. Ẹkue. Ẹkue. If una know anybody, Facebook or TikTok, when I enter their this thing, whether una go see whether they celebrate Christmas like the way their mate take celebrate. Big Man 500. You know, this time around, no way. Ẹkue nia, ẹkue no, okpia vbe okhuo gha ghọghọ, ẹni okpia vbe okhuo no isikọ ẹni. You know they want am. Let me tell you now. Like, for example, ọmwa vbene imẹ ye, my brother.